Kad krenemo u goste, uvijek smo u dilemi šta ponijeti za poklon dragim osobama. Bombonjera, piće ili cvijeće. Nećete pogrešiti, ali ako želite da poklon bude unikatan, onda morate unijeti i malo mašte i truda, kao što to rade Maja i Vedrana. One su odnedavno došle na ideju da uobičajene poklone kreiraju na svoj način. I tako je nastala njihova čokoladna bašta. Počeli smo sve iz čistog hobija, sve je krenulo od rođendana drugarica i tih nekih slavlja. Vedrana ima baš smisla za ta pakovanja, ja za pravljenje kolača i tako smo nekako to dvoje spojili. Ja napravim neke tako te cupcakese, mafine i onda smo to pakovale i onda smo kasnije shvatili možda smo mogli i čokolade i onda smo tako polako počeli. Prije jedno mjesec dana smo počeli da kažem malo ozbiljnije, kupile čokoladice, ajde da probamo i onda gledali tutoriale na internetu kako ružice da napravimo, kako da to sve sakrijemo, travice, kokice i svašta nešto, pošto kokice pravimo od isto papira. Evo Vedrana, ovdje imamo jedan buket koji još nije dovršen. Kako počinjete sa ovim buketom? Šta se prvo radi? Pa prvo počinjemo da lepimo čokoladice na štapiće, na štapiće. Zatim pravimo fišeke od papira. I sad, zavisno od čokoladica, prilagodimo i boju i vrstu papira i ostalo I onda je umotate u neke, evo ovdje imamo ukrasne mreže. U ovom slučaju uklapa nam se ova ukrasna mrežica, sad recimo ide mašna, ukrasimo je mašnom i ovaj buket bi bio gotov. I spreman za poklon. Čokolada je pravi užitak za sva čula. Malo je onih koji bi odoljeli jednom ovakvom buketu ili se ne bi obradovali čokoladnom drvetu. Slatkom aranžmanu može se dodati flaša pića ili kesica omiljene kafe, neka igračka, zavisno kome je poklon namijenjen. Mogućnosti su neograničene, kažu ove mlade kreatorke, čije se čokoladne čarolije mogu pogledati i na Facebook stranici Čokoladna bašta. Ja svaki dan kao kad pravimo sve, mislim potrošit ćemo sve ideje, ali onda nadolazi. Imamo dosta ideja, baš svašta. Sad su nam najinteresantnije ove tortice, pa planiramo to jer dosta nam traže tako te neke za rođendane, da se napravite dječje sa onim malim bombonicama. Traže nam tortice, tako da možda će to biti i drva, naravno, da forsiramo naša drva. Kad neko ide na slavu ili neko malo stariji, pa da spojimo i piće i kaficu i čokoladice i sve to. Interesantno je pakovanje. Mislim da kažem, onako, baš jedan predivan poklon. Ja kad bi dobila, oduševila bi se. Maja i Vedrana ne kriju zadovoljstvo što su uspjele da na kreativan način ispune slobodno vrijeme, a ovaj slatki posao koji za sada obavljaju u kućnoj radinosti planiraju da prošire, te da jednog dana hobi preraste u ozbiljan posao, na zadovoljstvo mnogih ljubitelja čokolade.